Adorang di Papida Pamareta per 33 Sian Balerong Tutano Lapang Balige Kabupaten Toba say adong dope sadeba per 33 na soolo Papida 33 na tu inganan naong di parade ni Pamareta di lapangan Sisingamangaraja. Alani igawi madele do per 33 naong morot Sian Balerong ay so pigaro panuhor tu inganan ni alay say tu Balerong dopero aka panuhor. Di hari Rabu tanggal 3 na salpo di Pangidohon aka per 33 do tu Bupati asa dibain gogo na Papida saluhut per 33 Sian Balerong Tutano Lapang. Mengurupi si taonon ni per 33 di Pangidohon Bupati do tu saluhut ASN asa manuhur balajo Tutano Lapang. Dakolani tong do di paret tahun Bupati Satpol PP mangelik aka per 33 na hot dope di Balerong asa morot halaki tu inganan naung di parade ni Pamareta di Tano Lapang Balige. Iya, kita ingin mendorong masyarakat untuk belanja di sini supaya bisa segera kita bereskan di sana. Jadi yang di sana juga masih ada sebagian yang jualan di sana, kita dorong segera cepat supaya pindah ke sini. Saya sudah bicara dengan Satpol PP, kami sudah kasih surat peringatan terakhir di sana bahwa kalau tidak pindah memang terpaksa harus dengan sopan, dengan santun, tentunya PP harus memindahkannya ke sini. Di tahun 2020 daun gabe di Papida do inganan ni onan Tutano Lapang Sisingamangaraja Sian Balerong Balige alan naing padinggat tonon ni Pamareta do Balerong jala di Surado Ikosai padinggan Balerong di ujung ni taonon. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV, mabaritahon.